fille qui n'a point d'amis. La fille qui n'a point d'amis, comment vit-elle? Elle ne dort jour ni nuit, mais toujours veille. C'est l'amour qui la réveille et qui la garde de dormir. À qui dit-elle sa peine? La fille qui n'a point d'amis. Il y en a bien qui en ont deux, trois ou quatre. Mais moi, je n'en ai pas un tout seul pour m'ébattre. Hélas, mon joli temps se passe. Mon téton commence à mollir. À qui dit-elle sa pensée? La fille qui n'a point d'amis. J'ai le vouloir si très humain et un tel courage que plutôt cette nuit que demain, en mon jeune âge, je préférerais mourir de rage plutôt que de vivre en un tel ennui. À qui dit-elle sa pensée? La fille qui n'a point d'amis. Ami Tristan, je vous sais mort. J'ai aussitôt maudit la mort, qui de ce monde vous retranche d'une morsure qui me mord. Ami, vous êtes mort pour moi. Si meurt pour vous n'est rien en soi, une seule chose pour vous je puis, pour votre mort, mourir aussi. Puisqu'être mort, je ne veux vivre, si je ne peux vous voir revivre, pour vous, à la mort, je me livre, et bientôt, du monde me délivre. Et depuis que le monde fut fait, il n'eut d'amour aussi parfait, et rien, ni parti ou parfait, ne peut faire qu'il soit défait. Ah, épée aux vives couleurs, vous serez planté dans mon cœur, et de mon sang aurez la teinte. À ce coup, la mort m'a atteinte. Mon bien-aimé, faut que j'affronte en toute justice pour vous la mort. Je vois le chemin qu'il me trace et qu'à ma mort, Dieu y consente.
j'ai été, et ne le saurais jamais être. Mon beau printemps et mon été ont fait le son par la fenêtre. Amour, tu as été mon maître. Je t'ai servi sur tous les yeux. Ah, si je pouvais te connaître, comme je saurais te servir mieux. Eh bien, ça suffit pour l'amour. L'amour et l'eau fraîche, mon Dieu, c'est très beau, hein? Mais ça ne vous nourrit pas, ce n'est pas consistant. Et justement, en ce temps-là, ce qui manquait le plus, les poètes vous l'ont déjà dit, ce qui manquait, c'était le consistant. À la fois pour le petit peuple, mais aussi il est arrivé à d'autres qui n'étaient pas petits ni pauvres. Et si je reviens maintenant, c'est qu'un poète parmi les plus grands en a parlé avec une voix comme une autre pareille en ce XIVe siècle. J'ai nommé Rudebeuf. Eh bien, place à Rudebeuf. Tout ce qui me devait venir m'est advenu. Que sont mes amis devenus? Que j'avais de si près tenus et tant aimés. Je crois qu'ils sont trop clairsemés. Ils ne furent pas bien semés et ont failli. De tels amis m'ont mal servi, tandis que Dieu m'a assailli de tous côtés. N'en vit un seul en mon hosté. Je crois le vent et m'a ôté. L'amour est morte. Ce sont amis que vent emporte. Et il vantait devant ma porte. Les emporta. Nul jamais me réconforta. Ni du sien, rien ne m'apporta. Ici j'apprends qui a rien pour lui le garde, et qui trop a se met en garde d'avoir trop mis de son avoir pour faire ami, et n'en trouve un, ni la demi, qui le secoue. Laisserait fortune à son cours, à moi seul je ferai recours, si je le peux. Je ne sais pas où je commence. Tant je de matière abondance, parler de ma pauvreté. Merci pour Dieu, grand roi de France. Donnez-moi donc quelques chevances. Vous ferez bien grand charité. J'ai vécu du bien emprunté, qu'autrui m'a confié, prêté. Or me manque toute créance. On me sait pauvre et endetté. Hors du royaume avez été, vous qui étiez mon espérance. Vivre me faut et failli. Nul ne me tend, nul ne me baille. De froid je tousse et de faim baille, dont je suis mort et mal bailli. Sire, je vous fais à savoir, je n'ai de quoi du pas avoir. À Paris, je suis entre tout bien. Il n'y ait rien qui soit mien, car le temps cher m'a tout ôté. Il m'a vidé tout mon grenier. Croire au crédit m'est refusé. Et il n'est plus que ce que je voyais. Puisque la vérité, il me faut taire, de parler, n'ai-je plus que faire. Vérité est dite en un lieu. La dire devient périlleux pour ceux qui n'aiment la vérité et qui ont
affole. Ainsi vous dit en peu de mots, ceux-ci nous tuent et nous affolent, qui font leur bien du paradis. À ceux le gain et l'accord, qui les abreuve et les enivre, et qui la pensent leur engraisse, mais sont souvent vrais hérétiques. Mais ce n'était rien à côté du moment où s'annonçait enfin la guerre. La belle guerre d'abord, la guerre joyeuse, la fleur au fusil, à l'arquebuse, et puis l'autre, celle dont on ne revient pas, qui vous met les tripes en l'air, qui vous fait voler les crânes et les cervelles, et qui ne laisse que ruiner cadavres ou crèvent petits et grands. Oui, la guerre et la mort, les deux grandes dames dont sent la pavane à grandes lampées de sang. Adieu. Adieu la cour. Adieu les dames. Adieu les filles et les femmes. Adieu au plaisant passe-temps. Adieu le bal. Adieu la danse. Adieu mesure. Adieu cadence. Tambourin, hautbois et violon. Puisqu'à la guerre nous allons. Adieu les harmonieux sons. Adieu la lettre, adieu le page, adieu la cour et l'équipage. Adieu mamie, la dernière, en vertu et beauté première. Je vous prie de me rendre à présent le cœur dont je vous fis présent. Pour à la guerre, où il faut être en faire service à mon maître, aux armes et vertueux faits, et s'il en sortait quelque fait digne d'une louange entière, vous en seriez seule héritière. Que votre cœur donc me souvienne, car si Dieu veut que je revienne, je le rendrai en ce beau lieu. Or, je fais fin à mon adieu. Fournissez votre ferraille, aiguisez vos grands couteaux, fournissez votre ferraille, cotinaille, cocardaille, friandeau, carbonaille, rigodaille, larbonaille, brigandaille, craponaille, lézardon, calestraille, poulardeau, liseraille, polvanaille, palourdaille, paillardeau, truandaille, lopinaille, aiguisez vos grands couteaux. Bien me plaît le guet dans de Pâques qui fait feuille et la lumière revenue. Il me plaît, oui, le bonheur des oiseaux qui font retentir leur chant par le bocage. Ah! Et me plaît quand on voit sur les prés tant de ces pavillons dressés, et j'ai grande allégresse quand on voit dans la plaine rangée chevaliers et chevaux armés. Ah, et me plaît quand les éclaireurs font les gens avec leurs biens, oui, ne tout gâter.
Et me plaît qu'on voit après eux une grande armée ensemble venir. Et me plaît dans mon cœur qu'on voit châteaux forts assiégés, remparts rompus effondrés, l'armée sur un village qui est entouré de fossés clos par de forts pieux serrés. Et aussi me plaît le seigneur dont est promis à saillir à cheval, armé et sans peur, qu'ainsi fait les siens soit à rire par voie de vos exploits. Quand dans le combat est entré, chacun doit être décidé à le suivre avec joie, car l'homme est en rien brisé, à manquer main, tout échangé. Masses épées, ombres de couleurs, écus tranchés et garnis, mais vont à l'entrée du combat, et même assaut ensemble vous frapper, et en disant courir, chevaux des morts, c'est les blessés. Et quand il est temps d'entrer, chaque homme de haut barrage ne pense qu'à tête ses braves idées, mieux vaut un mort qu'un prisonnier. Je ne couvre autant de saveurs à manger, boire ou dormir, comme quand oui, crier à eux, le coup de balle. Et oui, élire les chevaux par l'ouvrage, et oui, crier à l'aide, à l'aide, à l'aide, et voir tomber dans les fossés, petits et grands dans les vaches, et vois les morts qui portent ton flanc, tronçons de lance, avec leurs flammes. Barons, mettez en gage, châteaux, villes et cités, venez avec nous, déployez. Celui qui fut de vaillance chef et père, le
est mort. Ah Dieu, quelle perte, quel revers. Étrange mot, si sauvage à vous, bien à cœur dur, si qu'il peut souffrir. Mort est le roi, et ont passé 1000 ans, qu'un preux pareil nulle part ne fut. Ni on le vit, ni aucun qui fut à sa ressemblance. Si brave, si preux, si hardi, si doué. Et mes merveilles, qu'en monde si grossier, il peut rester un homme sage ou courtois, puisque ne valent maudit, ni fait de prix. La mort nous a montré ce qu'elle peut faire. D'un seul coup, le meilleur du monde elle a pris. Las, Seigneur, roi vaillant, que deviendront désormais les faits d'armes, les grands tournois, les riches cours, les beaux dos magnifiques? Vous êtes là, vous qui étiez le chef. Que deviendront, livrés à la douleur, ceux qui s'étaient à votre service mis, qui attendaient de vous leur récompense? Que feront ceux, s'ils ne se font périr, gagnés à grande richesse élevée? Ah, Seigneur Dieu, qui êtes vrai Dieu, vrai homme, vraie miséricorde, pardonnez-lui, car il en a besoin. Ne lui tenez compte, Seigneur, de ses fautes. Rappelez-vous qu'il partit, vous servir. Bravo tout ça, n'est-ce pas? Et les fumées des villes détruites finissent quand même un jour par se dissiper. Et l'odeur du sang quittait les champs de bataille. La grande faucheuse range provisoirement ses outils et les hommes. Tout surpris, tout heureux d'être encore vivant, en font des pieds de nez à la cabane. Une bouteille dans une main, le gigot dans l'autre. Je ne tuerai de ce coup que la soif que je hais beaucoup. Je hasarderais bien ma vie près de la bouche des canons si, au lieu de poudre et de plomb, ils sont chargés de malvoisie. Autrement, ne me parlez point
de perdre le moule au pourpoint. La soif me tenait à la gorge. Je lui ai bien livré l'assaut. Je lui ai fait faire un bon saut. Toutefois, si elle me déloge, un verre rempli ne pourrait l'ôter peut-être à l'autre fois. Il n'est que ménager sa vie et chanter vivant, bien content, les beaux lyres du bon vieux temps. Et quand le bon compagnon mourra, paye ses dettes qui voudra. Il faut que
irai point. Tant je suis à mon aise. Pendant que je saurai que tu seras ici. Youpi! Eh bien, mesdames, aussi, nous voici arrivés presque à la fin de notre voyage au fond des siècles. Et nous avons tout vu. Les amours, la nature, la maladie, la misère des pauvres gens, les petites dames friponnes. Mais à un moment, vous rencontrez celle qui n'est pas spécialement friponne, qui vous regarde au fond des yeux, vous dit « Ton temps est venu, je suis là pour te chercher et t'amener avec moi. » Et pourtant, amis de ce soir, vous en avez eu témoignage. Les poètes, les musiciens de cette époque-là ne sont pas morts, leurs voix sont toujours vivants. Vous les avez entendus? Non. Alors, j'ai fait appel à celui qui, en ces temps-là, était le plus grand parmi les grands, qui osa tout, qui fut brigand et honnête homme, assassin et poète sublime, et qui un jour osa même affronter la mort et lui dire son fait, lui cracher au visage. Je nommais maître François Villon. François Villon, à toi l'ultime parole. Espèce qui soit.
humains qui après nous vivaient. N'ayez le cœur contre nous endurcis. Car si pitié de nous pauvres avez, Dieu en aura plutôt de vous merci. Vous nous voyez si attachés, 5, 6, quand de la chair que trop avons nourri, et les pieds ça, dévorés, pourris et nous, les os, devenons sombres époux. De notre mal, personne ne s'en rit, mais priez Dieu que tous vous veuillent absous. Si frères, vous clamons, pas non devez avoir dédain, quoique fûmes oxy par justice. Toutefois, vous savez que tous hommes n'ont pas bon sens rassis. Excusez-nous si nous sommes transis envers le Fils de la Vierge Marie, que sa grâce ne soit pour nous tarie. Nous préservons de l'infernale foudre. Nous sommes morts. Âme ne nous arrive, mais priez Dieu que tous nous veuillent absous. La pluie nous a débué la baie, et le soleil, desséché, noirci, pis corbeaux, nous ont les yeux cavés et arraché la barbe et les sourcils. Jamais, nul temps nous ne sommes assis, puis ça, puis là, comme le vent varie, à son plaisir, sans cesse nous charrie. Plus becté d'oiseaux que d'apôtres, ne soyez donc de notre confrérie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absous. Prince Jésus, qui surtout a mépris, faites qu'enfer n'ait de nous seigneurie. À lui n'avons que faire, ni que soudre. Homme, ici n'a point de moquerie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre.
Répondons à cela que